Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu karta kredensiál husi Embaixadora foun Repúblika Populár Xina ba Timor-Leste, Wang Wenli. Embaixadora Wang Wenli entrega karta kredensiál ba Prezidente Repúblika iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, segunda-feira, loron 9 fulan Outubru tinan ne'e. Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria da Costa Rangel hatete, Wang Wenli sei hala'o ninia knaar hanesan embaixadora foun ba Timor-Leste hodi troka embaixadór tuan ne'ebé mandatu hotu ona. Wang Wenli durante ne'e hala'o servisu hanesan enkarregada negósiu, no ohin mai Timor-Leste hakarak hametin kooperasaun entre rai rua ne'e, no mós kontinua servisu bilaterál ne'ebé eziste ona bele hametin liután iha implementasaun ba programa sira hanesan edukasaun, saúde no infraestrutura. Nia, Prezidente da Repúblika simu karta kredensiais husi embaixadora foun husi Repúblika Populár Xina, Señora Wang Wenli, ne'ebé ke simu ona, Señór Prezidente simu nia karta kredensiál loron, entaun nia hala'o nia servisu hanesan embaixadora mai Timor-Leste. Ne'e hanesan servisu ida ke sira, durante ne'e nia chargé d'affaires, ke nia enkarregadu negósiu halo hela durante fulan hira nia laran. I agora ohin ita hetan fali embaixadora ne'ebé ke dezignadu ona mai Timor-Leste. Entaun, hametin liután kooperasaun entre país rua, povu Timor, no mós ho povu xinés, ne'ebé hametin kooperasaun i kontinua hala'o nafatin servisu bilaterál ne'ebé ke eziste hela. Hametin liután ita-nia implementasaun ba programa sira ne'ebé ke ita-boot sira akompaña, ita iha área edukasaun, iha área saúde, iha mós iha infraestrutura, ne'ebé ke durante ne'e ita servisu hamutuk ho Repúblika Populár da Xina. No Xefe Estadu haksolok ho Governu Repúblika Populár Xina, oinsá mak bele hametin liután relasaun bilaterál ne'ebé eziste forte ona ho país amigu hotu-hotu, inklui Xina. Prezidente kontente tanba ita-nia, atu hametin liután ita-nia relasaun bilaterál ne'ebé ke eziste forte ho país amigus hotu-hotu, inklui Xina, i ho ona prezensa embaixadora Wang Wenli mai Timor, fiar katak ita-nia kolaborasaun, ita-nia kooperasaun ba programa sira ne'ebé ke eziste hela, implementa hela, hametin liután i mós ninia implementasaun sai di'ak liután. Reportajen Shirley Araújo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.